Tidak beruntung, udah tua tak duwe bojo. Nasib tidak beruntung, udah tua gak duwe bojo. Stop. Ngeledek nyanyi lu ah. Ora kok, Bang. Cuma nyanyi kok. Nyanyi-nyanyi kok nggak punya bojo, punya bini, lu bilang. Gitu aja ngambek. Bang Mamat kan belum tua. Bang Mamat kan belum tua ya? Iya. Eh. Aduh, lu sih, gua sampai keluar keringet dingin nih. Alah, semuanya bakalan beres. Beres sih beres. Jantung gue dak dikduk. Nanti kedengeran babe ah. Gue balik dulu ya. Iya. Yo. Hei, ini ngapain Mas Polo? Kok ngapain toh? Ya, yang kamu lihat lagi ngapain? Lagi mainan kembang. Mainan? Wong kerja kok main-main toh? Halimah, yang nganterin kamu tadi siapa toh? Diantar Tommy, abangnya Titin. Kenapa emang? Alah, abangnya Titin apa? Pacarmu toh? Ih, so tau lu. Ye. Ya tahu toh. Wong gelagatnya aja lain. Ih, orang enggak. Jangan STB deh. STB apa toh? So tau banget. Mas. Ada apa, Mbak? Ada pohon palem? Ada. Ada, Mbak. Mau palem apa? Mau palem botol? Apa mau palembungan? Mas ini lucu ya. Ada mau beli pohon palem kok, bukan beli pelembungan. Nanti meledak aja. Meledak? Kayak kompor aja. Bisa masak, po? Ya bisa dong. Mas, perempuan kalau nggak bisa masak, nggak disayang suami. Hah? Apa iya toh? Iya. Oh, Mbak ini bisa aja. Kalau yang ini berapa, Mas? Kalau yang ini Hah? buat Mbak murah aja deh. Berapa? 50.000. 50.000? Ha-ha. Mahal amat. Ya enggak murah toh, wong 50.000 aja kok. Kalau 5 gimana, Mas? 5 apa? 5. Nah, nek 5 rupiah ya buat beli korek kuping aja nggak dapet. Oh, Ya ada, udah, harga benernya berapa dong? Udah mau harga yang bener. Ah. 20.000. 20.000? Ya, kurangin dong. Buat penghijauan nih. Ya, kalau mau. Kalau mau buat yang hijau-hijau ya kangkung, bayam, rumput. Nun, buruan. Iya, Bang. Nih, hasilnya. Duduk dulu. Mau kemana sih buru-buru? Bang. Bang Manap lu kan di rumah sakit. Lu kok nggak nengokin sih? Pengen sih ayah nengokin. Cuma kan ayah takut, Bang, digebos sama bininya. Nah, lu gimana? Makanya punya pacar tuh yang masih single, aman, kayak saya ya. Jangan percaya, ngibel dia. Di kampungnya bininya 3. Kalau saya sih bener, perjaket tulen. Ting ting. Nih, liatin kalau nggak percaya KTP gua. Semua lelaki sama, ngaku bujangan, kagak punya bini, kagak taunya anaknya bererot. Sebel. Nggak semua gitu, Don. Bul, mau ngomong soal gambang gimana? Kalau tukang gambang nanya soal sewa gambangnya, siapa yang tanggung jawab? Kamu ya? Nah, nggak bisa gitu dong. Yang tanggung jawab tetap Bang Manap. Gua kan terima komisi doang. Ya tapi kan si Manap di rumah sakit. Nah. Rencana main di hotel gimana? Wah, itu mah beres. Rencananya besok gua sama bos gue datang ke rumah Bang Mamat lagi, nambahin perskot. Padi lulus si padi maya, sayang disayang padi cerai tangkai ladanya. Padi lulus si padi maya, sayang disayang padi cerai tangkai ladanya. Sedang diturut, sedang disayang nona. Sedang diturut, sedang disayang pecerai muda, apa rasanya? Jalilah jali, ini lagunya sayang. Jali jali, ini lagunya sayang menyanyi ada maunya. Wah, enak, Bang. Sampai suruh joget loh. Enak kok. Kayak nang Jawa, Bang. Hah? Kayak di Jawa. Enak? Kayak kelenengan. Iya. Bagus ya. Bagus, Bang. Pertahankan mainnya ya. Iya, Bang. Nah, begitu, gua demen, jangan malu-maluin lo. Halimah. Ngapain, Bang? Lo belajar nyanyi gambang. Ya, Abang nyanyi apa lagi sekarang? Tumparin lo bisa, gue yakin lo bisa, ya. Iya deh. Sip, sip. Sip. Kita dengerin. Oke. Ulekin aja satu ya, lenggang-lenggang kangkung. Sip, gang, lenggang, kangkung. Lenggang, lenggang kangkung, kangkung dari Cikini. Lenggang, lenggang kangkung, kangkung dari Cikini. Nasib tidak diuntung, udah tua belum punya bini. Nasib tidak diuntung, udah tua belum punya bini. Le, Lo jangan nyanyi lah. Ngeledek lo, suara lo kecengklak aja juga. Aku wae, Bang. Jangan, apalagi lo nggak bisa nyanyi. Aku iso kok, Bang. Iso apaan? Bisa, aku bisa nyanyi kok. Kapan lo nyanyi? Wong dulu pernah juara RT nang desa, Bang. Lo bisa nyanyi? Heeh. Kalau nggak bisa, gue tampar. Heeh, Bang. Nah, nyanyi. Ya. Yo, kita coba. Jas. Ya. Heeh. Bang, tolong bungkusin lenggang-lenggang kangkung. Ya. Oke. Awas salah lo. Heeh. Macam udah. Lenggang, lenggang kangkung. Kangkung gulane loro. Asik juga suara lo. Lenggang, lenggang, lenggang kangkung. Kangkung, kangkung gulane loro. Nasib tidak beruntung, udah tua tak duwe bojo. Nasib tidak beruntung, udah tua gak duwe bojo. Stop. Ngeledek nyanyi lo ah. Ora kok, Bang. Cuma nyanyi kok. Nyanyi-nyanyi kok nggak punya bojo, punya bini, lo bilang. Gitu aja ngambek. Bang Mamat kan belum tua. Bang Mamat kan belum tua ya? Iya. Wong cuma nyanyi aja kok. Deh, latihannya berhenti dulu ya. Iya. Ntar panitianya datang, kan kita udah enak. Betul. Ah, bener kan dia datang? Wah, ada tamu, Bang. Iya, tamu gua juga tahu. Mau beli kembang barangkali, Bang. Beli kembang pale lu. Ini panitia nih mau kasih duit. Lu doyan duit nggak, Bang? Oh iya. Giliran duit aja doyan. Iya dong, Bang. Terima aja doyan. Salam. Kabarnya? Baik. Ini, kenalin. Ah, iya. Wah, lagi latihan nih. Iya, supaya lancar mainnya. Bagaimana? Udah siap semuanya? Siap, udah siap. Mudah-mudahan bisa bermain lebih baik lagi. Maklum, ini untuk menghibur turis-turis asing yang nginep di hotel. Insya Allah, saya pesen wanti-wanti anak buah saya. Ya kan? Iya. Ayo di dalam aja yuk. Asik. Kita mau main di hotel. Makanannya enak. Tapi ojo nyolong sendok. Enak aja lu nyolong sendok. Harus ngambil asbak. Wah, tambah parah gue.